Selamat malam. Pertama saya ucapkan kepada Ongko Lause, kepada Lili Lause, Lause dan Secung Secik dan saudara saya yang hadir pada malam ini. Perkenalkan, nama saya Ibu Sugiyarti. Ya, saya pertama bersyukur kepada Dian dan Tuhan saya sampai berani berdiri di sini. Tujuan saya mau testimoni cucu saya. Sebelumnya saya bisa ke belakang baru bisa kenal dengan orang fitologi itu pertama kali waktu COVID yang terakhir kan masih pakai masker. Saya batuk itu ya enggak sering tapi enggak sembuh-sembuh. Terus malam itu anak saya datang dari kerja bilang dengan saya, Mama mau diterapi hanya tidur aja dan HP-nya diletakkan di dada. Saya mau. Terus langsung itu saya tidur kurang lebih 1 jam. Setelah 1 jam saya dibangun, memang saya tertidur sungguhan. Akhirnya diberi minum air hangat. Sejak itu, waktu setelah itu badan tuh enteng dan batuk tuh sampai sekarang enggak pernah batuk, ya biasa tersedak gitu aja. Terima kasih. Itu jarak jauh. Terus cucu saya juga jarak jauh, saya sudah bersaksi 2 kali ini. Maaf, cucu saya kelas 1 SD tertimpa dengan tabung oksigen itu yang paling besar. Waktu itu entah jatuh kan tertimpa cucu saya gini, tabung ini yang saya bayangkan tuh pasti yang remuk bahasa daerah, yang remuk itu dalam perut dan atau ya namanya amsyong lah. Terus begitu saya tidak sadar, saya tarik dulu, anak saya tarik dulu, enggak, saya terus nangis, saya entah itu bagaimana akhirnya kena itu saya ngangkat ke kamar itu enggak berdiri sewajarnya. Saya sambil membungkuk kan kaki sudah enggak kuat karena kagetnya itu. Tak lama kemudian anak saya datang. Anak kamu ketiban itu tabung. Ya, saya bawa periksa ke dokter aja, Ma. Terus sampai di dokter secara singkat pulang maghrib atau pukul 6 ya. Jam 9 sudah pulang, anak itu tertidur. Biasanya kalau pagi itu enggak pernah ke kamar saya, dia tidur di belakang saya. Saya membalikkan badan, Mak, kepala Aksel pusing. Iya, nanti kalau minum obat sembuh, Nak. Seperti biasa papanya dan mamanya kerja, saya akan menunggu di kamarnya. Dia ikut tidur. Saya ingat, oh iya, yang menolong saya itu saya telepon. Loh kok bisa? Langsung diterapi jarak jauh. Namanya anak cucu saya waktu sakit itu diam. Diterapi enggak ada 15 menit. Namanya anak sudah mulai bergerak seperti biasa gitu. Saya enggak tanya kamu sembuh enggak, saya enggak mau. Kalau anak saya itu sampai saya enggak saya lihat aja. Akhirnya besoknya tidak seperti enggak ada masalah gitu loh. Ya naik turun dari kasur ke bawah. Itu ditolong oleh Secik Sulastri yang di sepanjang itu. Itu aja, hanya baru mengenal onkologi. Terus anak saya Mama ikutkan aja Mama mau ya ikut saya yang ke-10. Waktu ke-10 itu kan sudah saya enggak pernah ke kantor-kantor kan sibuk menunggu cucu, memong cucu. Akhirnya kesempatan ini ngulang saya testimoni cucu saya yang tadi itu. Biasa kalau anak kelas 1 itu kalau sudah keluar sekolah kan enggak pulang, nunggu cucunya pulang bermain, biasa lari-lari. Waktu dijemput papanya di mobil itu anget, lama-lama panas. Saya ngebel anak saya, mamanya. Nah, Aksel sakit, apa di Lesno? Oh jangan, nanti saya jemput. Sampai dibawa ke rumah sakit,
Saya duduk di kursi roda dengan memangku cucu saya didorong anak saya menunggu tempat periksa dokter anak. Kan setelah diperiksakan cucu saya terentang, mamanya bicara dengan dokter. Terus anak saya itu mau turun, saya bantu turun. Waktu di meja dokter kan anak itu ada apa ya? Sampai di sana ada itu loh yang bisa merekat itu maaf itu saya enggak penting ngambil. Terus saya melihat dokter, oh enggak apa-apa ngambil aja seperti gambar gitu. Terus saya bilang dengan cucu saya, bilang apa dengan Bu Dokter, maaf ya, ibu jarinya tuh hanya begini aja. Sudah, saya itu sudah enggak tak pikir. Bilang, ngomonglah, maksud saya ngomong terima kasih dengan Bu Dokter. Kedua tangannya membentuk silang gini. Aduh, maksudnya saya itu sudah enggak konsentrasi. Setelah diperiksa, kembali saya duduk lagi. Oh, stiker tadi yang minta tadi ingat, baru ingat sekarang. Saya memangku cucu saya didorong keluar. Saya bilang dengan anak saya, "Nak, Axel enggak bisa bicara." Anak saya enggak menjawab, ya enggak ya nanti saya dulu tak ngambil obat dulu. Ngambil obat, saya didorong waktu itu masih ada sisa, masih diharuskan memakai masker. Saya ditempatkan yang paling ujung dengan keramaian, duduk di ujung. Kok rasanya anak ini tidak nyaman. Cucu saya terletakkan di kursi roda, saya duduk di ruang tunggu. Saya ulang lagi, minum ya nak. Dia menggelengkan kepala. Terus lama-lama itu saya itu bingung, tapi enggak ada ketemu titiknya. Akhirnya ingat saya, oh aku kan sudah pernah ikut longfitologi. Saya enggak ingat untuk pernapasan, enggak ingat untuk meditasi. Tangan kiri saya letakkan di cakra 7 dan tangan kanan di leher belakang cakra 5. Saya di terapi ya nak, dia mengangguk. Kira-kira enggak lebih dari seperempat jam atau kurang dari setengah jam. Anak cucu saya itu menghadap ke atas gini loh. Dia bicara. Mama mana mak begitu. Dengan gitu saya itu aduh gembiranya, terharu gembira campur jadi satu. Oh ya, ke mama ya nak gitu. Terima kasih. Saya dorong. Nah, Axel bisa bicara. Oh ya, sebentar lagi selesai. Mama kembali aja ke tempat semula. Setelah situ kayaknya enggak seperti sakit, ya seperti biasa lagi. Nah, itulah saya cerita singkat longfitologi luar biasa, tidak bisa diucapkan dengan kata-kata, dengan perasaan dan nyata. Ya, terima kasih. Semoga longfitologi tetap jaya dan sukses selamanya, dapat menolong sesama. Terima kasih. Sekian, terima kasih. Selamat malam. Terima kasih.